Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat datang di channel saya Rizal Abidin. Sekarang kita akan lanjutkan tutorial sketch, masih di inventor ya. Sekarang masih di bab constraint. Kita langsung aja ke tutorialnya, dan constraint yang akan saya jelaskan sekarang adalah tentang concentric constraint, kemudian horizontal dan symmetric. Oke, untuk lebih jelasnya kita langsung ke latihan. Sini saya akan membuat sebuah sketch lingkaran. Ada dua lingkaran dengan berbeda diameter, dan berbeda posisi ya. Ini sembarang, saya kasih di sini aja. Kemudian akan saya constrain concentric ini masuk ke sini nanti ya. Caranya langsung aja masuk, klik di bagian concentric, kemudian klik ini sketch yang lingkaran kedua. Oke. Kita lihat lagi, kita coba lagi yang kedua kali. Kita klik bagian sketch yang lingkaran pertama dan lingkaran kedua. Oke ya. Oke, itu jadi konsentrik itu adalah untuk menggabungkan dua lingkaran menjadi satu sumbu ya, satu center. Kemudian yang kedua horizontal, jika kita mau finish sebuah garis yang memang tidak lurus ya, miring, kita kalau kita klik bagian horizontal constraint, kita klik garisnya, maka dia akan menjadi lurus ya, seperti itu. Kemudian yang ketiga constraint simetri. Simetri ini kita membutuhkan sebuah garis sumbu. Garis sumbu misalkan di sini adalah garis sumbu ya. Kemudian saya akan buat sebuah sketch di sini kotak. Saya akan simetri. Simetri ya, ini constraint simetri sketnya seperti ini. Di sini ada dua, ada tiga garis, dan ini garis tengahnya. Kemudian garis yang ketiga akan saya buat sembarangan, sembarang sudutnya. Kemudian pilih simetri constraint, jadi garis pertama, garis kedua, garis ketiga. Nah, maka garis ini akan menyeimbangkan atau menyamakan sudutnya dengan yang kedua ini. Nah, jadi seperti itu tutorial yang ke-27 ya, tentang simetri constraint, horizontal dan concentric. Terima kasih atas perhatiannya, jangan lupa subscribe, like, comment, share kepada teman-teman kalian juga yang sedang belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.